Azul fell-awen. Donc ass-agi ad wen-d-xedmeɣ un petit cours akken ad tḥefḍem la programmation s langage Python. Donc la première étape, acu ilaq ad txedmem? Ad truḥem ar Google, donc ad txedmem installer Python. Donc ilaq ad n-télécharger un logiciel-agi Python akken ad nizmir ad t-nessexdem deg PC-nneɣ. Donc ma yella tesɛiḍ un PC Windows, donc ad truḥeḍ ar dagi, donc ad truḥeḍ ar dagi, ad téléchargiḍ wagi, Windows Installer 64 bits. Donc mi t-id-téléchargiḍ, xdem-as installer, xdem suivant, suivant. Après dayen ad yuɣal ad tesɛuḍ ɣur-k Python ileḥḥu, iteddu normal. Donc ayen nniḍen ad neḥwiǧ, ad neḥwiǧ un éditeur de texte. Donc nekk ssexdameɣ VS Code. Donc VS Code-agi acu yexdem? C'est juste akken ad nekteb deg-s lkod-nneɣ Python. Donc ad tessextireḍ Windows, axaṭer ma yella PC-inek Windows, donc ad truḥeḍ ar dagi, donc ad txedmeḍ, ad nwali anda t-id-ntélécharger. Xaṭi, ad nruḥ ad nekteb download neɣ télécharger VS Code. Ḥal tamezwarut-agi, voilà. Donc ma yella tesɛiḍ PC-inek Windows, donc xtir wagi, donc cliquer fell-as, ad d-télécharger. Installer, cliquer ɣef suivant, ama tekfa l'installation-ines. Mbeɛd mi tekfiḍ akk ayagi, ad truḥeḍ ad teldiḍ VS Code-inek. Donc mi installé, ldi-t. Donc ad yeldi akka. Bon, nekkini ad d-créer un projet ajdid parce que wagi atan, donc ad xedmeɣ un projet ajdid. Donc acu ara nexdem? File, new window. Nbda ad neldi projet ajdid. Muhim, ad t-ɣelqeɣ, donc ad ruḥeɣ ad créer dossier ajdid. Donc xedmeɣ dagi, par exemple, ad s-nexdem projet Python. Ad t-neldi. Bon, nekkini ur ssexdameɣ ara Windows, mais keččini, donc ma haydi c'est la première fois, donc ad yeffeɣ directement. Donc atan neldi-d VS Code. Mbeɛd ad nexdem un projet-nneɣ amezwaru s Python. Donc ilaq ad tklikiḍ dagi akken ad tkriḍ yiwen ufichier anda nekteb lkod-nneɣ Python. Donc semmi-as amek tebɣiḍ. Donc semmiɣ, nekk semmiɣ code. Mbeɛd ilaq ad yekfu s le nom .py. Donc ilaq ad yekfu s .py. Donc atan nekkini, ata aql-i créeɣ-d afichier isem-is code.py daxel n udossier-agi projet Python. Mbeɛd fetḥeɣ-t-id sdaxel n VS Code. Donc keččini ma yella tesɛiḍ Windows, donc ad tkriyeḍ, ad txedmeḍ, ad tkriyeḍ afichier, ad s-tsemmiḍ code.py, mbeɛd ad tfetḥeḍ ad tfetḥeḍ s VS Code. Donc, mi d-yeldi ufici-inek, donc ad nexdem tura aprogram-nneɣ amezwaru s Python. Donc, aprogram-agi-nneɣ amezwaru, d acu ay ixeddem? Donc, d acu ay ixeddem? Donc, il va afficher, donc ad yaffici un message deg l'écran. Donc, amek ad nexdem ccɣel-agi? Donc, ad tketbeḍ print. Donc, la commande-agi, d acu txeddem? Tettaffici-d ayen i s-tketbeḍ dagi deg tlemmast. Par exemple, azul fell-awen. Azul fell-awen. Mbeɛd, mi tketbeḍ wagi, ad tklikiḍ ɣef Contrôle S, akken ad tsauvegardiḍ ayen tketbeḍ. Mbeɛd, akken ad nexécuti wagi, ad truḥeḍ ar dagi, ar Run, xdem Run without debugging. Donc, Run, mbeɛd wali tura d acu ay yeḍran dagi, sélectionner wagi, mbeɛd wali d acu ay yeḍran. Donc, le code-agi-nneɣ ad exécuter. Donc, ata, donc, exécuter-t. Donc, exécuter-t. Mbeɛd, d acu ad yefk dagi? Yefka-yaɣ-d azul fell-awen. Donc, ad ɣ-d-yefk message-agi i nura sdaxel-agi. Mbeɛd, ma yella nebɣa ad yaffici ayen nniḍen, donc, nezmer ad nbeddel le texte-agi-nneɣ, par exemple, bonjour tout le monde. Kif kif, ad nkliki ɣef Contrôle S pour sauvegarder. Mbeɛd ad nexécuti daɣen une autre fois. Mbeɛd tura walit ar dagi d acu ara yeḍrun. Donc, atan exécuté, yaffici-yaɣ-d message-nneɣ ajdid. Donc, wagi i d le premier code-nneɣ i nexdem s Python. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, donc, ad neḥbes kan dagi tikkelt-agi, mbeɛd tikkelt nniḍen ad nkemmel s les projets ijdiden qui seront utiles pour vous. Donc, xedmet abonner ar la chaîne-inu, ar timlilit, ncallah.